Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕн цӕстдарды управленийы кусджытӕ, паддзахадон автоинспекцийы минӕвӕрттӕ, Уӕрӕсейы транспортмӕ цӕстдард ӕмӕ профилон министрады специалисттӕ бӕрӕг кӕнынц маршрутон такситы куыст. Ахӕм рейдтӕ аразынц ӕрвылбон. Сӕ куыстӕн цавӕр хатдзӕгтӕ скодтой, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Фиксируем, что пассажиры в маршрутном такси находились без масок. Коронавирус та Цӕгат Ирыстоны ногӕй парахат кӕны. Уымӕ гӕсгӕ маршрутон такситы куысты фӕткмӕ каст цӕуы сӕрмагонд цӕстӕй. Ӕрвылбон хӕдтулгӕты санитарон уавӕрмӕ кӕсынц промышленность ӕмӕ транспорты, уыимӕ фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ. Бӕлццӕтты ӕдасдзинадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыцы шофырты нымӕц фылдӕр кӕны. Уӕвгӕ, бӕлццӕттӕн сӕхицӕй афтӕ зӕгъӕн нӕй. Шофыртӕн сӕ фылдӕр пайда кӕнынц низӕй хъахъхъӕнӕн фӕрӕзтӕй. Ӕхсӕнадон транспорты чи цӕуы, уыдонӕн та специалисттӕ ӕмбарын кӕнынц, маскӕтӕ дарын куыд ахсджиаг у, уый. Ӕнӕ маскӕйӕ цы бӕлццон уа, уый маршруткӕйы шофыры ивар кӕндзысты. Дезинфекци ӕмӕ салоны уӕлдӕф дымгӕйы фӕрцы сыгъдӕг кӕнын у ӕнӕмӕнг хъуыддаг. Уый хорз ӕххуыс у вирусимӕ тохы. Цас арӕхдӕр дуӕрттӕ гом кӕной ӕмӕ рудзгуытӕ гомӕй дарой, уыйас хуыздӕр. Алы рейсы фӕстӕ дӕр дезинфекци кӕнӕм машинӕ, къухтӕ, руль. Ногӕй та закъон йӕ тыхы бацыд, ӕмӕ йӕ махӕн хъӕуы ӕххӕст кӕнын. Автобусмӕ бахизгӕйӕ бӕлццӕтты ӕдасдзинадӕн хъуамӕ тӕс мацӕмӕй уа. Ӕххӕстгонд цӕуынц ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Зӕрдӕхсаинаг сты, адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыцы ӕхсӕнадон бынӕттӕ. Специалисттӕ бабӕрӕг кодтой стыр дуканитӕ ӕмӕ базарадон центртӕ, ссардтой дзы аиппытӕ. Алы бон дӕр рабӕрӕг кӕнӕм санитарон уагхӕлдтытӕ. Амынддзинӕдтыл сӕ къух ауигъынц, ныффыссӕм мониторингты акт. Ӕппӕт гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ сӕ арвитӕм прокуратурӕмӕ. Уыдон та сӕхирдыгӕй саразынц басгӕрстытӕ. Барадхалджыты хсӕн разыны ӕмбаргӕ адӕм дӕр, сӕхи ӕмӕ сӕ бинонты ӕнӕниздзинадыл чи хъуыды кӕны, ахӕмтӕ. Тыхсынц сӕ кусджыты ӕмӕ се лхӕнджытыл дӕр. Сӕргълӕууӕджы администрацимӕ хицауады разамонӕг Гобеты Ибрагим бафиппайдта, адӕймаг йӕхицӕн кӕй хъуамӕ суынаффӕ кӕна домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын, уый. Радует, что есть магазины, есть объекты социальной направленности, где полностью соблюдены антиковидные меры. Это о чем говорит? Это говорит о том, что все зависит от собственника этих заведений. Если собственник заинтересован в соблюдении этих мер, то граждане, они эти требования выполняют. Если же собственник не заинтересован, то, конечно, наши граждане этим пользуются и меры не соблюдают, в том числе и ношение масок и другие меры. Специалисттӕ хъусын кӕнынц, санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ чи не ххӕст кӕна, уыцы бӕлццӕттӕласӕн компанитӕ дзуапп кӕй дӕтдзысты административон ӕгъдауӕй. Уый та у ивар 500 000 сомы онг. Уый хыгъд сӕ архайд дӕр ӕртӕ мӕймӕ фӕкъуылымпы уыдзӕн. Бӕлццӕттӕн та, гӕнӕн ис ӕмӕ сӕ дзыппытӕ раафтид кӕной 3000 сомы онг. Брытъиаты Феликс, Гатӕгты Сабинӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.